Bangladesh ni raida saya borok rok Tripura hastewo phaiye haphaimanni bagui. Taboke asukbai si thagliya lakh si taboke thagliya crore si sogoi siwo Tripura hastewo Bangladesh ni borok rok phaimani tama Hindu wan jikindi tama Thuruk bosong hindi sakung bosong hindi hino or borok buruh ni sakaba ha lamchugo tikren ki bicara nai tong narungno ondarok buskangni video clip kesa nokmang kana eba dongor tv ni ozuma eba dongor tv ni malik chini sar jacob ni video kisa footage nokmang kana rok asakabo barbar repeat khaimani nukjaka tabok tamo thuru bosong mani notui eba bru bosong himani kebo khunju ferai khana kana eba anggo obahaino bari pitlai manakya tini thuruk bosong nei hinmani no bru bosong nei khanawi koyekjon kha koilekya aboni bage taw social media ekdom viral ngai tongkha ok no tui tini sung aboni wanchuk teklayo borok ngai asa khyangke jotono bul khayo eba bini bul no tini bul sikar khainen bagai sini dongor tv ni owner eba sar jacob ni khukti norok video nugui mankana sung tini obono sanamu sungo miani sala 23 October Tripura ni strike no thui tini jotto borok no tini illegal immigrant ni pushback no tui jotono choba khainani bagai eba Tripura sani thinang ni bagai jotono choba nonghorka kintu tini media angai bobo khoroksa Tripura sano eba Tripura sani bagini bobo koktuma jotono no krung jakani phunukna hani borok bo kosto khlai nongkhoroi news khainani bagai borok bo nongkhormani kintu tini jung je kuno somoyo jung tini pressure ongoi tongo eba jung downai je kuno somoyo jung chini tang sleep ongoi thangmano eba chaya kok thai thuyu sajagoi thangmano jung Tripura sangi eba khagnang Tripura sarok ni ongoi jung abo hai jinis no jung buja bujinga nang eba jung jokhon chaya khaiun saimangkhe jung jokhon mapsan kangke bonobo jung mabrina nango jung tini abo haino jung tini kwbangma jaga bo jung tini eba agebo jung tini nukha kwbangma Tripura sani bagai hamya sawi pore hingkangke mapsanai map khlaimani jung tini bonobo asuk pressure khaiyawi jung tini bonobo map khlai teklai tamni bagai hinba bo khorokja Tripura sani bagai no bo media person ang tei phano bo tini Tripura sani je dukhu piriman kosto phunuknani bagai no bo nongkhormani eba bini chaya ongoi thangmano aipano bono jung map khlai no tabungni somoyo jung edits tongo tamni hinba AI bai jodi voice editing khai jung video upload khairi kangke jung same khorang bai no jung tini kuno nugui mano aboni bagai no jung tini AI rok bai phano voice editing khai kebo upload khairi kangke abo hai rok no bar nai check khai naina nango aboni bagai no jung abo hai rok check khai nango ambai no ang asuk no video asuk no sajinai hambai.